Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni, ta ƀă anih ƀă plơi, mơi kiăng mđung hăng tơlơi yet lĕ, ruă wê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta tui duah, tui tơña, tơña kơ tơlơi rơngot hning, kơ tơlơi kơnăp tap kơ lŏn ala. Yua anŭn anai wê ñu, ta dŏ anih čăt hại anai lu tơlơi pơiă. Pơiă biă mă yơh, mơ̆ng thun blan anai, mơ̆ng thun 2024 anai. Anai ñu hmâo pha rial lĕ, pơ anih lŏn čar Việt Nam dih ta djai čih phun phê. Phun phê, phun tiu, leh mă lŏ đa pơblang đa djai abih yơh. Anŭn anai ta anai lĕ, lăng ur kơ hlơr đôč yơh ta anai. Mơi dŏ anih čih Thái Lan. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ dŏ brơi ur hlơr dơ̆ng. Lŏ ur ƀu hmâo ia mơñum lĕ. Ur đom hnưh kơ Yuan lĕ. Lu yơh. Anŭn tơña mơi rê, tơña rê kơ ta anŭn hiư̆m pă lĕ mơi ngă anai, miet ƀôdah wa, ƀôdah ayŏng ah. Anŭn tơlơi anai anai Yuan lĕ anŭn tự cứu lấy mình đôč yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Hiư̆m pă lĕ kiăng tlaih tơ ih pô, ih tui ih đom hnưh kơ ñu lĕ hiư̆m pă ih khŏm thâo hiăp kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn gơ̆n kơ bruă đĭ čar kiăng arăng blah anŭn kah kiăng mluč hĭ anŭn, thâo luč ôh. Tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kơ khăp pap ƀing ƀing tơ ih ră anai ih dŏ plă tơngan arăng. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ƀing arăng ur ih lĕ arăng soh. Leh tơ arăng ur ih lĕ arăng hmư̆ asăp arăng, hmư̆ Yuan iâu nghe lời kẻ xấu čar rơngiao arăng ƀôn sang ur anai ih ƀuh yơh. Yua anŭn brơi hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ƀôn sang ah. Abih bang bruă, brơi ih pơñen abih bang hơdră, ră anai Yuan kiăng pơdjai kơ ta laih. Anŭn anai tui ih thâo wa ñu, ră anai kring ană ƀôn sang ta hơget ñu dŏ čang rơmang biă mă kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Pơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta dŏ pơ rơngiao lĕ, ñu ƀu gir ôh kơ bruă hiư̆m pă lĕ ih ƀuh tơlơi anai. Snei wa ñu. Tui si dŏ ih lač ƀôn sang drei, ƀuh yơh djăp pô dŏ abih măng mơai kơ tơlơi ngiê. Yơh ngă ƀuh Yuan klin kơtư̆ juă lŏn ala, ia jŏ jih lĕ yơh. Dŏ mă sang, dŏ mă đang phê, bi čŏk bi hia ƀuh yơh. Mă mơ̆ng mang tăm yơh. Tơmô ñu blơi hŏ, dŏ ƀuh sĕ đang phê ƀôn ia sang, ñu blơi tĭng roh ngŏ. Ñu dŏ čuk roh yŭ dih. Ñu čang kơ prŏng jing, anŭn dih ñu blơi hmâo lĕ, anŭn dih ñu hlŏng blơi mơ̆ jing ƀuh yơh. Anŭn ih ñu čang. Sa dua ñu ƀiă đôč ñu thâo mjing, ñu hlŏng ngă wơ̆t anŭn anŭn tăm blŏ. Čih dua hmâo ƀiă jing. Anŭn yơh jing ƀôn sang drei ƀuh kơ čŏk hia mơ̆ thâo lŏm jing. Anŭn jing drei ƀuh ih ngot snăk. Sa, kơ tơlơi ñu tŭ juă hŏ. Abih măng kơ tơlơi tlaih mơ̆ng tơlơi tŭ juă, abih măng kơ tơlơi ngiê. Yua lĕ anŭn. Dua, msĕ si ih lač, miet wa ti čar Mi dih. Ñu abih măng mơai dŏ bruă, diñu lač, diñu thâo bruă leh, diñu nao anŭn anai, anŭn anŭn, anŭn dih. Dŏ čang guôn, msĕ si drei lač anŭn lah. Ƀuh diñu, ñu loan tin anŭn ñu hưn hŏ drei. Ngày 22 diñu srăng năm tuôm arăng tlơi pul ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn tlơi pul msĕ kơ anŭn ñu blŭ hrơi, ñu iâu hrơi Yuan mơnao ôh. Anŭn. Snăn drei ƀuh tơl aduôn ai Liên Hiệp Quốc Yuan kăn nao. Yuan kăn nao, ƀai jai kơ ta. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing kơ tơlơi diñu hning, kơ tơlơi čang rơmang jing hmâo yơh, ƀiădah lăng Yuan ngă msĕ si snăn. Hning ih ngot yơh jing. Anŭn jing tơl Liên Hiệp Quốc Yuan kăn nao lĕ, ih dŏ pơmĭn kâo. Snăn kâo dŏ pơmĭn mơ̆ dŏ anŭn jăn kâo. Anai ñu pia, ih đe rơblŭ čhul, ih kơkuah, mơ̆ djŏ anŭn kơkuah kâo đaŏ. Anŭn ñu mơ̆ hlao ôh kơ tơl. Yua lĕ ih gai không đúng chỗ ngứa, yua mơ̆. Ƀu drei ƀuh leh hrơi 28 hŏng hrơi 30 kâo blŭ hlăm video lu mơ̆ dŏ anai. Surya Deva iâu, ih hlâo kơ iâu Surya Deva nao ti Việt Nam. Ngày 15 tháng 11. Hmei thâo ih hngah kơ hmei lač kơ ih. Anak Đêga či čang jing mơnuih pô lŏn pô čar, ih ƀuh yơh. Hmei thâo. Hmei rất quan ngại. Ih ƀuh yơh, lač ih hlâo mơtam dŏ anŭn. Kah hlâo. Ngày 15 nao họp Hà Nội. Snăn truh ngày 29 Yuan nao yơh. Trên dưới 25 người. Phái đoàn ñu, mơ̆ dih đĕč ôh ñu nao. Nao djŏ ih dih mơtam ih thông tâm ñu brơi blŭ. Ti trung phần cao nguyên, mơ̆ hmâo mơnuih pô lŏn ôh ñu lač. Ƀuh yơh, hmâo mă mơnuih thuộc địa đôč, mơ̆ hmâo mơnuih bản địa ôh. Dơ̆ng mơ̆ đưm dih ñu lač. Ƀơ arăng lač čư̆ hlơi anŭn čư̆. Ƀuôn hlơi ƀing anŭn ƀuôn Ma Thuột. Leh anŭn, ea hlơi anŭn, dlê kơmrơ̆ng hlơi anŭn, leh anŭn jih jang dŏ anŭn djŏ mơ̆ dŏ Êđê. Đêga. Ƀu thâo blŭ ôh. Thŭn anai, thŭn anai ñu ƀing anŭn anôk anai anôk dih ñu dŏ djăp anôk. Tơ ih lĕ dân 54, Bắc 54, tơ ih nao ngă đồn điền Prăng, bĭt tơ anŭn, tơ ih nao ngă khan Prăng. Tơ ih yơh phung xâm lược, mơ̆ hmâo ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Anŭn, snăn drei ƀuh arăng nao. Ñu hngah ƀiădah. Anŭn mlan anai mơ̆ ăt arăng lŏ iâu ƀơh. Ƀing anai lĕ, ƀiădah dŏ anai anŭn drei ƀuh mơ̆ djŏ ôh. Mơ̆ djŏ lĕ jing lĕ, kâo dŏ pơmĭn mơ̆ jăn kâo, tơdah Liên Hiệp Quốc iâu, sĭt nik, ñu mơ̆ dưi đĕč ôh mơtam yơh. Tơdah ñu đĕč yơh, dưi ñu đĕč, ƀiădah kơ sự ñu pia. Dŏ arăng đua ñu. Arăng srăng chế tài ñu. Chế tài ñu. CPC. Ñu mơ̆ lŏ nao anai, arăng srăng dưm luật kăn. Ih ƀuh yơh, snăn tăm yơh gơ̆. Anŭn yơh drơi ƀuh. Jing, si ngă, kâo dŏ pơmĭn sa. Drơi ƀuh lĕ, hrơi 11 mlan 6, si ngă, drơi ƀuh lĕ. Hlăm anŭn, ih mŭt tăm yơh ñu ăl. Ih mŭt năm nah blah ñu lĕ ƀuh yơh. Truy nã kơ truy nã, drơi ƀuh. Hlŏng truh čar Mi dih. Yơh lĕ. Ƀiădah ƀing Mi lĕ lač, dŏ anai dua djuai ana. Mơ̆ djŏ khủng bố ôh. Sui lĕ dơ̆ng mơ̆ng 27 tháng 5 năm 46. Ih ƀuh yơh. Snăn dŏ anai sui lĕ brơi ih mkra. Dua djuai ana, tức là ih ba wĭt ñu, ih mơ̆ dưi krư̆ ôh. Mi lač lĕ anŭn. Tơdah ih djai ñu mâo bằng chứng, ñu mơ̆ jhŏng ôh ngơ̆t, drơi ƀuh lĕ. Anŭn ñu dưm trung thân hă. Snăn yơh, sa anŭn. Dua lĕ lŏ phat kơđi, dơ̆ng phat kơđi lĕ. Tòa án ñu pia, anŭn công bằng, tòa án dŏ chuyên nghiệp, mơ̆ djŏ lưu động msĕ snei ôh. Mơi lač lĕ kơ ih ră anai. Anŭn yơh. Dua soh. Lưu động anŭn soh lĕ, lưu động lĕ. Dua mta lĕ. Tlâo dơ̆ng, sĭt drơi ƀuh. Snăn yơh. Jing, ih mŭt sa anai yơh. Dua lĕ, drơi ti Thái Lan anai kuñ ñu lač. Mă phung dua anŭn gơ̆ng phung dua anŭn tơ anăp quốc tế. Ih lač ñu khủng bố ti bằng chứng, ti anŏ anai anŏ adih. Snăn kâo đaŏ. Ñu nao yơh Yuan. Yơh, yơh. Ƀing anai mơ̆ djŏ ôh. Tức là, ih mơ̆ blŭ kơđi anai, ih mơ̆ ƀơ̆ng dê anai. Jing ih blŭ hơi mơ̆ anai, mơ̆ blŭ hơi pô ñu anai, ih mơ̆ thâo ba kơđi kơ ih mơ̆ dêh. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Yơh lĕ. Snăn yơh. Jing mơ̆ djŏ mơnuih ôh. Anŭn ñu mơnao ôh. Kuah ka djơ̆ kơthâo. Jing lĕ, mông anai lĕ, msĕ si dŏ, ih Đêga tui anŭn năm tơ sang ngŏ, kơtŏ tơ sang yŭ. Msĕ năm ung sang ung ja tơ mơ̆ pĕ ruă. Ră ñai sang anai soh yơh. Mơ̆ đĭ ră yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ dŏ anai anai, klei anai anai. Snăn yơh Yuan ñu mơ̆ anai ôh jing. Kâo dŏ mĭn snăn. Snăn drơi ƀuh dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. 2004, 2008. Drơi mĭn dai tơm anŭn yơh, 2012. Yơh, 2023 lŏ dơ̆ng. Leh tơ čar Mi mơ̆ ai mơ̆ hipul. Hipul lĕ. Anŭn ur mơ̆, kâo mơ̆ brơi ngă tŏ anŭn tuh phao. Hipul dih lač, kâo mơ̆ ngă. Dih lač, kâo mơ̆ ngă. Dih lač, kâo hă yơh, pơkua hă yơh. Hlơi pô phŭn drơi mơ̆ thâo. Thâo, thâo. Anŭn yơh drơi ƀuh. Ƀiădah bơ Cộng sản Việt Nam anai lač ih mŭt. Snăn jing klei anŭn drơi ƀuh mơ̆ djŏ ôh. Anŭn yơh ñu mơ̆ anai ôh. Tơdah chính thức Liên Hiệp Quốc ñu kăn dưi dăč lĕ Yuan. Ñu mơ̆ dưi dăč ôh drơi ƀuh leh. Hrơi 29, hrơi 30 tháng 11 2023 ƀuh yơh. Ñu nao. Anai tui Geneva lŏ dơ̆ng tơ anăp anai ăt ñu nao mơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ƀuôn sang drơi ñu hning yơh, ñu ênguôt yơh, ñu dlăng yơh Yuan mơ̆ anai ôh jing. Yơh, yơh. Ƀiădah jih jang klei anŭn ih kâo drơi thâo wa ñu, ñu mơ̆ srăng dưi dăč hŏng klei arăng srăng phat tơ anăp anai ôh. Kơ yua ngă mil čil mơ̆ng Liên Hiệp Quốc. Ƀăt ñu lĕ điêt điêt, drơi ƀuh Nga anai ƀuh yơh. Dŏng blah Ukraine ngă jhŏng ngă ktang ngă ang ai. Mi ngai phĭt msĕ la tlăn anai mơ̆ ƀing ôh. Dŏ pơm sao ông Trump. Joe Biden ƀuh yơh. Lui ană biă hia pơtlon kơ đe. Phao kăn brơi bom kơnong, kăn brơi phao lah, brơi phao lah, mơi mlŏ dưi lah, brơi bom kơnong. Ngai dŏ pơm sao, ih mĭn. Yơh, či yơh, mơi thua yơh gơ̆ lač, ƀuh yơh. Yua ôh tơ ka čang ba, hrơi anai 61 tỷ đô. Đŭk biă lĕ. Ba yơh. Dêh sar, dêh phiơr mâo tơ čô ôh lĕ mă mă tơ anŭn ba. Bơ kơ Ukraine 21 tỷ. Ih lâo lĕ ñu lĕ Ukraine, yua Ukraine hŏ păm ñai. Israel lĕ 35 tỷ. 35 tỷ. Leh anŭn lĕ kơ Ukraine, Ukraine lĕ 65 tỷ, anŭn kơ tính 100 tỷ. Ƀiădah thực tế ñu ba hrơi anai lĕ 61 tỷ kơ Ukraine. Leh anŭn lĕ 21 tỷ kơ Israel. Ih ƀuh yơh. Yơh leh. Ƀiădah hlăm anŭn drơi ƀuh lĕ mơ̆ ñu mđing ôh mơ̆ ñu nao. Yua ôh ñu ka čang nao. Ka čang nao, ka čang mơ̆ ñu. Ka mơ̆ ñu mđing ôh snăn mơ̆ anai. Ih ngă yơh, brơi ih ngă, ƀiădah jih năng ih ngă. Si ngă ngă lač hal tuč ih ngă anai lĕ. Mơ̆ mâo klei tŭ dưn ôh, djai Ukraine lu, djai hmei lu. Leh anŭn kéo dài thời gian bi blah, djŏ leh. Bơ ih lĕ ih ktang arăng ngă ih jing ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Snăn mơ̆ anai. Jih jang klei anŭn ñu mơ̆ dưi lañ ôh jing. Ñu điêt đôč. Yua dŏ drơi ƀuh Nga anai, prăk Nga anai, Mi tịch thu mơ̆ ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang. Đóng băng tài sản ñu, 700 tỷ. Snăn yơh jih jang klei anŭn. Snăn bruă anăp anai găp anai jơpul drơi mơ̆ mâo hning ôh. Thŭn ai ră mơ̆ hlâo ôh. Ñu tlưh yơh. Hlâo dơi ñu tlưh yơh. Brư̆, brư̆, brư̆ ih kăp lăng. Msĕ si dŏ mông dar anai ih mthâo ôh. Msĕ snăn găp anai jơpul lah. Snăn, snăn wa ñu. Bơni ƀuôn sang khăp ih ƀuh leh, dua ayŏng adơi kơmơi tlaih čun biă kơ tơlơi yơh dlê anai ta ƀuh lum ta yơh. Tơlơi lŏn ala anai rŭng răng. Yua dah lu mơnuih ană ƀuôn sang tui mơi ruai lă pô dih tŭ čang, pô dih tŭ čang, samơ̆ tơlơi mơdah bruă, ƀôdah tơlơi iâu mthưr, tơlơi Kuah ka djơ̆ nem kơtal ñu. Yua anŭn tơlơi anai Yuan ñu dưi mơdĕč. Samơ̆ ră anai ñu dưi mơdĕč, ñu dưi mơ̆ ñu weh dơ̆ng. Ñu ƀu dưi tah. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ră mrô sa arăng glưh mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Leh dua lĕ arăng nao hăng tơlơi ia hlơr ta ƀuh. Ia hlơr. Jih lĕ tơlơi jăk ih nao. Jih tơlơi năk nang ih nao mă thŭn 2001, mă thŭn 75, ta djai kơ ñu lu mơ̆n. Truh thŭn 2001 nao lĕ hăng tơlơi đăp năng. Leh truh anai dơ̆ng lĕ hiư̆m pă. Nao đăp năng nao ƀu dưi dơ̆ng tah. Ñu anŭn mơ̆ng anai răp, tơlơi hmâo triă, leh dơ̆ng dŏ brơi ană ƀôn sang anăm wơr bĭt ôh, kơ tơlơi čang hmang anăm lĕ luh kơ ñu plư ôh. Bơni ƀôn sang khăp ƀing hmâo mơ̆ng dŏ dơ̆ng. Yơh leh, tơlơi čang lu.